thoimo ni bahchaphimo ni kau. Arphuh uchih bahchasnammo le kroi hing ye sanai rao Saduki rao áda brouh Jisu ni thing yo phai ye bung no swunng ha, Phrungnaiha, Mousi le chini bandra wo keha brouh ni mta hih keha la ye bsa mai ya khosning thoi khle, bini mphaiyong mta ni baoh ye bsa laruh ni abo broima no la ni nang ou hing ye soinang ou. Khe brao takhusning ká khle, keha skang broi la ye bsa mai ya khosning thoi khle, abo ni khe tre yakgu ni, are ong khe brao abo broi no lakhlainang ha. Akhe abo dei brao takhusning sning la ye bsa keha pho mairuh ya ong ye thoipai ha. Wo khe abo broima pho thoi ye thanng khle, uchih bahcha phuh le abo broi le sbo ni bihih klái nai? Tma hing khe, brao takhusning sning bung no hih khe ye la haba. Akhe Jisu brao no sa ha, Bo purthimbi ni bsaoh rao le lalai ou, káilai yag ou. Himba ujangna ni ha wo mai yag naima bai uchih thoimo ni bahchasnam ni ongnai brouh rao le lalaimo pho kroi, káilai yagmo pho kroi. Brao le tre thoi pho thoi ya, tma hing khe, brao kchuha ni angel rao bai baohha se ong ha. Akhe uchih thoimo ni bahchasnammo ni bsaoh rao ong ye Isor ni bsa rao se ong ha. Himba Mousi pho Chubagra no Abraham ni Isor, Isak ni Isor akhe Jakob ni Isor hing ye abo chápang mthui wo reing phuh wo kthoi rao no sosa yag ou hing ye sa ou. Isor le kthoi ni Chubagra ya, himba kthang rao ni sei.